Suku-suku super. Halo teman-teman, hari ini kita akan melindungi si anjing ini lagi dari sengatan lebah yang ada di bawah. Teman-teman harus menggambar sesuatu supaya anjing ini bisa terlindung. Oke, kita pakai gambar seperti ini aja ya, semoga bisa. Oke, kesalahan ternyata. Kita kurung aja si lebah ya, biar tidak bisa menyengat ya. Oke, santai. 1-0. Oke, selamat teman-teman, terima kasih.